Gudde Moien, hei hu mer deen nächste Problem deen un engem Pneu ka geschéien. Hei ass u sech d'Flank vum Pneu, déi ass beschiedegt. Dat do ass zum Beispill eng typesch Beschiedegung, wann een zum Beispill géint e Bordsteen, en Trottoir oder iergendeppes fiert, da kann et esou sinn, dass dann herno esou e Stéck Gummi an der Flank feelt. Am Géigesaz zum Pneu wou mer éinescht gesinn haten, wou en Nol dran ass, deen een da ka flécken, ass bei enger Beschiedegung an der Flank näischt méi ze flécken an dee Pneu dee muss een direkt wiesselen. Hei wier d'Konsequenz, dass dëse Pneu géing platzen. Meeschtens geschitt dat natierlech net bei klenge Vitessen, sondern éischter bei héije Geschwindegkeeten a mat alle Folgen wou dat da kann hunn. Fir dat hei ze evitéieren, soll een oppassen, wann een laanscht den Trottoir parkt. An wat een och net soll man, ass fir ze vill schnell op en Trottoir erop ze fueren. Net ëmmer gesäit een un der Flank, dass de Pneu esou beschiedegt ass wéi dat hei. Dofir roden mir eise Memberen, dass wann een de Verdacht huet, dass een laanscht en Trottoir gefuer ass, vläicht de Pneu besser bei eis kontrolléieren ze loossen, vue dass dat net ëmmer direkt op den éischte Bléck visibel ass.